Paris wun weng. Finally, and my third issue is that uh, the secretariat should draw a program to those uh, hot spots before we leave this place and before the president comes. Lok ka me agiri lok tye aryo adek. Alego acel pien i Atiak ka ma lok matek me tele tye iye tye ladit ma megwa ma gilwongo ni Rwot Apire. En tye ka mito eka alip apar ki wiye ni eni bene tye ka tele ki kominiti ma walego ni tim-mi eni gubed kacel me neno lok otum kacel ki lok pa preciden. He is also requesting the issue of Atiak where the paramount chief is trying to gazette about the way Eka alip apar ki wiye. Over 10,000 acres for himself. So he requests also this team if it is possible to get a way of trying to what to harmonize, to start a process of trying to harmonize the situation. Pi nino ma tino acungo pi woni cawa adek i redio ru piny me waco ni lok ma MPs kacel ki rwodi ma gitye wa i Balalu tye atimo bal an aa wa i eni lok goba behalf of wun. Today I was in Radio Rupiny and uh, I, I categorically disagree with the blanket statement that the Balalos are committing a lot of crime. He categorically disagreed. Ki dong bene awaco ni ngom ma gilok iye ni ngom mene me town city, me sub county kede ngom me village. The type of land they are talking about, does it belong, is it in the city, is it in the sub county, or in the villages? Apwoyo matek. Everybody.